Tu się od Janie Pawla. Nie wiem, co tu się odbywa, ale jest tu bardzo dużo rowerzystów, którzy jadą w przeciwnym kierunku niż ja. Może ich tu jeszcze złapię. Mistrzunio. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Me and Charlie at the bar, running up a high bill. Nothing less than ill, when we dress to kill. Every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces. Every different nation, Spanish, Haitian, Indian, Jamaican, black, white, Cuban or Asian. I only came for 2 days of playing, but every time I come, I always wind up staying. This the type of town I can spend a few days in. Miami, the city that keeps the roof blazing. Party in the city where the heat is on, all night on the beach till the break of dawn. Welcome to Miami, bienvenido a Miami. Bouncing in the club where the heat is on, all night on the beach till the break of dawn. I'm going to Miami. Yo, I heard the rainstorms ain't nothing to mess with, but I can't feel a drip on the strip. It's a trip. Ladies have dress full of your quip, and they be screaming out, "Will we love your ass?" So I'm thinking I'ma scoop me something hot in this South Summer rain game melting pot. Cześć, to znowu ja, Jasiek Skulicz. Witam Cię w trzeciej, ostatniej części mojej rowerowej podróży po Miami. W tym odcinku zabiorę Cię do Miami Beach. A na koniec pokażę Ci coś niesamowitego. Philly, stay jiggy, but on the snake, Miami bringing heat for real. Y'all don't understand. I never seen so many Dominican women with sentiment tans. Po drodze do Miami Beach warto zahaczyć o Palm Island, czyli miejsce, które jest kwintesencją, jeśli chodzi o amerykańskie, majamskie wille. Przepych totalny. I wanna be a billionaire, so fucking bad. By all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah. A different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Travi a wish list. I'd probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here lady, have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travi Claus, minus the ho-ho. Get it? I'd probably visit with Katrina hit. And damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go. Ważnych rzeczy samochodem tutaj nie wjedziesz bez specjalnej przepustki. Ale rowerem już tak. Obecnie w Miami Beach z okazji długiego weekendu i święta Memorial Day odbywają się pokazy lotnicze. Może uda nam się na nie załapać. Zasuwamy dalej. I'll be
playing basketball with the president, dunking on his delegates. Then I compliment him on his political etiquette. Toss a couple million in the air just for the heck of it, but keep the 520s and bins completely separate. Yeah, I be in a whole new tax bracket. We in recession, but let me take a crack at it. I probably take whatever's left and just split it up, so everybody that I love can have a couple bucks. And not a single tummy around me would know what hungry was, eating good, sleeping soundly. I know we all have a similar dream. Go in your pocket, pull out your wallet, put it in the air and sing. Dotarliśmy do Miami Beach. W sumie plaża jak plaża. To co mówili, to chyba nie kłamali. Jedziemy na zwiad. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. What up, Oprah? Oh, every time I close my eyes, what you see, bro? I see my name in shiny lights. Uh-huh, uh-huh. All right, yeah, what up? A different city every night. Oh, yeah. I swear, the world better prepare for when I'm a billionaire. Be a billionaire, so fucking bad. Rzecz niesłychana. Na plaży w Miami Beach jest wywalcowany, utwardzony piasek. Można po nim jeździć. Szacun. Faktycznie wygląda na to, że Miami Beach, South Beach, jest to jedna wielka imprezownia. Widzieliście to wszystko przez chwilę na wideo. A my jedziemy dalej na północ. Może znajdziemy troszeczkę cichsze miejsce, chociaż cholera wie. Uciekłem z Miami Beach South Beach. Zgodnie z oczekiwaniami i informacjami, które uzyskałem przed przyjazdem w to miejsce, jest to typowa wielka imprezownia, prawie jak Bangla Road na Phuket w Tajlandii. Jedna wielka tandeta, przepych kolorowych świecidełek. I tak się zastanawiałem, szukając właśnie noclegu, dlaczego akurat w tamtym rejonie ceny hosteli są po 30-40 dolarów, czyli niewspółmiernie tanio względem praktycznie całego Miami. Teraz już wiem. Imprezownia, można przyjechać, zabalować, spać w jakimś kołchozie, wyjść na plażę, wrócić znowu do kołchozu, pójść na imprezę, z imprezy znowu na plażę i znowu do kołchozu. I tak to się kręci. Generalnie zobaczyć warto, ale jak miałbyś, miałabyś szukać tam noclegu, to zdecydowanie odradzam. Jedziemy troszeczkę dalej na północ, gdzie zaczyna już być troszeczkę bardziej jak w Miami Vice. Poważnie, nie imprezowo. I może wreszcie wejdę do wody, chociaż pogoda się strasznie psuje. Będzie jakaś ulewa. Dotarłem w okolice North Beach, właśnie włażę do wody, idzie na burzę, idzie na deszcz, będzie sztorm, zaczynają się fale, ale woda cieplusia. Na plaży dość dużo osób, nawet bardzo dużo, ale do wody trzeba wejść. Woda bardzo ciepła, jak rosół, brakuje tylko makaronu. Miał być żar tropików, żaru nie ma, tropiki chyba są.
plaża się ewakuuje, zarządzono alarm przed tornadem, więc lecimy z wiatrem. A potential tropical cyclone one bringing torrential downpours to South Florida. Jako jedyny mam kask na głowie, więc nie stracę mi kokosy, które będą zaraz spadać ludziom na głowy. Jest totalne oberwanie chmury, już mnie zlało, przelało w 3 minuty, totalnie jestem przemoczony, ale trzeba jechać. Coś pięknego, a zarazem coś strasznego i dramatycznego. A tam jest Miami. Już nie leje, teraz tylko kropi. Muszę szybko sprawdzić w Google Maps, gdzie jestem. Mam nadzieję, że telefon się nie utopił. Dzisiaj już się rozbił. Ekran do wymiany, obudowa do wymiany, ale odpukać działa. Nagrywka pięknego budynku. Pięknej pani i brzydkiego mnie. Chciałem przejechać przez dzielnicę Little Haiti, zobaczyć, co tam się takiego dzieje, czy warto w ogóle tam się pchać. To był błąd, nie ma tam nic ciekawego, mogłem sobie wrócić spokojnie Miami Beach, zobaczyć sztorm na Atlantyku, ale jednak warto penetrować wszystkie dziury. Piękny pomnik. Po godzinie i 15 minutach dotarłem do domu. Przemoczony totalnie. Ostatnia noc w Miami. Ostatnia noc w Little Havanie. Ostatnia szansa na znalezienie żony z amerykańskim paszportem. Ale w Little Havanie to może być ciężkie. Ale od jakiegoś czasu, od kiedy wyjechałem z Polski, zaklinam rzeczywistość, więc może teraz też zaklnę. W Little Havanie najlepsze jedzenie jest w McDonaldzie. Jest godzina 4 nad ranem. Jedziemy zobaczyć coś pięknego. We'll be right back.
Jest godzina 6:30. Właśnie zaczyna się wschód słońca, którego nie zobaczymy, ponieważ przyszło bardzo duże zachmurzenie, przyszła burza, cały misterny plan na nic. Miało być romantycznie, a wyszło jak zwykle. Ale widziałem, jak do portu wpływa jakiś duży pasażerski statek. Może to ten. Może to ten największy. Może pojedziemy. Może zobaczymy. Nie.